E dopo parto, parto. Bum, bum, bum. Duro, duro, questa matina, duro. Prossima fermata, Orlanda San Giuliano. Next stop, Orlanda San Giuliano. Sì. E dopo. Prossima fermata, San Marco, Forte Marghera. Next stop, San Marco, Forte Marghera. San Marco, Forte Marghera. San Marco, Forte Marghera. Da proprio qua? Eh sì. Anche perché sei all'ultimo piano. Io devo proteggere l'obiettivo importante. Qual è l'obiettivo? Di salvare il regalo. Prossima fermata, San Marco Boerio. Next stop, San Marco Boerio. Scendiamo qua, esiste un'altra piccola fermata come questa? Sì, adesso. Siamo vicini. Quindi davvero da camminare, scendiamo qua, è poca strada da camminare. Ah, no, siamo... Non lo so, scendiamo? No. Mi sento... San Marco Boerio. Solo in due sono usciti. Prossima fermata, San Marco Molmenti. Next stop, San Marco Molmenti. San Marco Molmenti. San Marco Sansovino. Fino adesso siete stati tranquilli. Prossima fermata, San Marco Musatti. Next stop, San Marco Musatti. San Marco Musatti. Prossima fermata, San Marco Cattaneo. Next stop, San Marco Cattaneo. San Marco Cattaneo. Prossima fermata, San Marco Manuzio. Next stop, San Marco Manuzio. San Marco Manuzio. Prossima fermata, Cialdini Mestre Centro. Next stop, Cialdini Mestre Centro. Cialdini Mestre Centro.